Demo Stevena oyogo tumanyibuna abonchurya anabaigo amenyekorwa asensemo ya Nyanturago babaire bachandegeta samatuko batabwati macho monchuryo monene Steve Arika niganyara kobwata na borobwa soko babekera macha asenseme yorobotirwa senchira yobekirano. Abamenyi b'ensemo ya Nyanturago ward ya Ibeno Nyaribali chache county ya Kisii nigo bakwa no muchando bwa macha nene mona boncheri b'echiro ya Nyanturago abwase kolengana na barabwo nigo yale kobeteri gotarange chikilomita 2 lyokonyora mache kolendo moncheri na boigo mwana siasa Steve Arika bakubatira nekiombe kemo bachagete omuroberi bwa macha soko lemege sima sense meyo elioko bakonya abamenyi na boncheri yabwo wakera mbiamano company ya Andrews asogotos lemerege sima ase chiro ya Nyanturago nande tukababoli baganchirana kebeku ase memory yomugaka honorable Simeon Nyacha egera abantu banyikunywa mache biyamono asokwerwa lemerege sima babekire pam nande kere yichisoro twakero mugambito biyamono asenga njogwa tokonyire project ya mache abande torwalite chisukali ya mache na wato chandegete lakini ando choto igorere ndatokonye akobwa biyamono bana wasara tobwate mbiri ngurubu yo chokwana nabangino bamenta gento gekerende kamentere byasara byito agara tumukerere igoro igotore no mwako manne kiagara twareterwa mache konye toko enda sabari entambe ryame toboroche one toko gete kiagara mache achire nande gento mona tokoye kenne ngelinanga mwanje matoro siri kiwande kebuya ekeroto chigaria matobe chigukwa machiri chigotoete chinyanya gocha mega mwanje matokonye matoro siri na mache achire oina mogoko manene niga benseme yo bago kerege tambo kireko kumwira nelimbu ya Monarika asoko bogaya neromo chando yo abona asebo igo bamubolia ko bakonya na kuba ebiriri bunenchera ye moyo gweta korwa asomo gasona boigo chinga kichiembura twale go sababara ibaito oyo minto Steve otokonya mabuli abangina go bagotwerugo nande bono bachandika abandi abangina konyora barwarite bakwerigeria embura ya baita igo na mabuli noro gakyo torengererio mugasembere bito chandete natwera ni mbiyamana sama ya gwatokoreire lakini manorengereria abangina abechiro barigererie biasara tobwata tomentere ntolingu kolengana na Arika ningo murobiri oyubwa macho gochiko igorwa Benelit Kuriankyo na bunenchera ya moyo kumunyoruyo kabeiro mu waziri na boigo mona siasa Nyagosira Simeon Nyachae nigo murobiri yoraro kweli etaliaye nande togo sabatika bati batoigorera matanya erinde twekonye twanyora twesibya bantu baito ba Nyanturago baito ba Nyaribali nonde bwensi mugusia goteba amache na inyangau igokero monto gweta ukanyu naba bunaba litukolia mambia twabaliganira mwensi mobakerori ekero bakuruye simekyo gocha asabanenji ginko reporter geta seni kiandi ZTV ile italiane Ndemo Steven.